Salibonani izihlobo ezithandekayo, sithanda ukubana sibonge uThixo osiphe lona leli thuba. Namhlanje sizathanda ukubana sike sixoxe ngembali, ngendaba esensitive kakhulu, indaba ethintayo. Ngilapha lo Nkosi uzaziveza nxa sesixoxa ke le indaba. Ngifisa ukuthi emva kokuxoxa le indaba singamahluleli ngoba adlule kikho kunzima. Kodwa lawe mhlawumbe kumbe omunye ozayizwa lindaba, ozayilalela, ozayibukela, lo yibukelayo kathesi engaba lakho ukuba aphathiseke. Ngakho ke ngekela ngivumelele lithuba ngikwamukele Nkosi. Siyakwamukela ehlelweni lwethu esilalo namhlanje njengomuntu omutsha. Hayi ngibonge kakhulu. Yes, ngubani uNkosi? Mina ngokuzalwa nginguNkonsinhle Mthabisi Mhlanga. Ngihlala eCountry Park, ngikhonza ngiseCountry Park Main. Ngokutateacher ngise United College of Education, ngispecialize ku early childhood development. Ngiyabonga kakhulu. Kuhle kakhulu ukuzwa ngalokho. Sikhangele lapha Nkosi, abantu abatsha badlula phakathi kwezinto ezinenge ezijiyeneyo. Sure. Wena ngokwazi kuhle. Enxengi ungabalisa nje izinto abantu abatsha badlula phakathi kwazo ezibakhathazayo empilweni, ezenza mhlawumbe izinto abayifuna ukuthi baziphelelise zigcine zingaphelelanga. Impilo yokuba ngumuntu omusha mfundisi wami kayikholula. Kayikholula, silezi zinto eziningi esihlangana lazo empilweni. Ezinye zakhona kuyizidakamizwa, ekunye kuyimusic esiyilalelayo egcina siba lendonisela ekutheni sibe yilokho esicina sesiba yikho khona. Balisa izinto ezithintayo kakhulu ezihlasele abantu abatsha abaningi kulezi insuku. Ubalise imusic, wabalisa izidakamizwa. Akungitshele ke ngendaba yemusic.
Okay, kule music ehlukahlukeneyo engayisiyo yale esijayeleyo ezinkonzweni. Okay. Kule music kulabo kwaito, Okay. ngalezi insuku sokulabo mapiano, igqom, le hip hop. Okay. Okuyiyo engangihlabelela lapha emuva. Ubungumhlabeleli we-hip hop. Obe Ube ungumhlabeleli we-hip hop ngamazwi amafitshane engizama ukuthi. Kumnyaka ethize. Ake ungitshele kancinyane nje ngenkambo yakho yokuba ngumhlabeleli we-hip hop. Okay, bemfunda eMatopo. Alright. Form 1, Form 2. 2012, 2013, 2014 ngafunda eSizani. Okay. Esizani abafowethu abanye ama classmates amade ngifunda lawo bebe ngabantu ade behlabelela le music. Ngenxa yokuba lapha okhona kule ndonsela ekubeni ngowe kwakho. Ngagcina lami sengingomunye ojoyina imusic yona le ngoba ade kwemusic vele ade ngiyilalela ngisakhula lami ngazithola ngaqala ngihlabela imusic zabanye abantu landelela abanye abantu ukuthi bayenza njani. Lami ngagcina sengingumuntu osekwanisa ukuthi ezibhalele imusic yakhe yona le hip hop. Ngiyabonga kakhulu ngosuzibhalela njalo bakubizela phakathi kwayo wagcina usuyijwayele. Ngagcina sengijayele. Nanku liyakuzwa ke bantu abatsha ngesikhathi eziningi kumele kuqhakathekile ukuthi sihlangana labo bani. Nangu uNkosi ngumuntu okhulele enkonzweni kodwa uNkosi ekucineni ugcine sengumhlabeleli we-hip hop ngenxa yabantu ayehlala elabo. Ke sizwe ngokujulileyo ukuthi uhlabele izigaba ezinjani ke Nkosi? Uhambo lwami lobe lude ngiqale around 2014 njengoba senjilo. Uqale ukuhlabelela bese le group akade silayo ade kuthiwa yi-Turn Up Gang. Engaqala ukuhlabelela layo uqaliseni. Ibizo lakho uyahlulisa ukuthi i-Turn Up Gang. Yes, so le group ibilabantu siyasaqala siyi3. Labanye abangani bami esikhonza labo futhi enkonzweni. Elalikhonza labo. Ekade sikhonza labo esabatheni. Okay. Yajoyinwa ngabanye futhi abayi3 akade sikhonza labo futhi ngokuya kwesikhathi. Sahlabela safika ezingeni elithile ekuthini saba lenye ingoma esayihlabela lo munye umhlabeleli okuthiwa nguKelvin the late akasekho kathesi. Kuthiwa nguSimjoji ingoma ekhona sayihlabela lo Kelvin. Ngemva kokusebenza lo Kelvin wathanda indlela enganisebenze ngayo, indlela engambhala ngayo izingoma zami, lendlela engangizama ukumakhetha ngayo ingoma yami. Wabe sengifaka ku record label yakhe okuthiwa yiControl Tribe. Okay. Lapha ade senrecorda khona ingoma mahara wanjoyinisa leqembu lakhe okuthiwa yiControl Tribe. I record label okuthiwa yiControl Tribe Studios. Yikho lapha ade sesirecorda khona. Then ekuhambeni kwesikhathi ngasona lesena sikhathi undoda engikhuluma ngaye wayengumhlabeleli wade elodumo kakhulu ngoba ubese uhambela lapha laphyana kubo emazweni angaphandle okwalona leli elakithi hamba ngayona le music. So kimi kwakuliphupho elifezekileyo ngoba ngani lokho ngihleze ngikhaya ngiyilesifiso sokuthi lami ngiyafisa ukuthi ngisebenze lo Kelvin, ngiyafisa ukuthi ngisebenze lo Kelvin. So wathi ngiphi opportunity yokuthi ngijoyine iControl Tribe kwaba liphupho elaselifezekile. Sahlabela from 2016 ngangijoyina iControl Tribe. 2017 ngachiya kuControl Tribe ngoba ngase ngani sengwelinye izinga ngase ngibona ngani abafowethu indlela izinga engase ngisiba yilo wabe ngasakujabuleli enganihlabela labo Control Tribe cause ngase ngingani sengiqalisa ukubonakala laphana kumabona kude kumaphephandaba sengani sengikhona. Ngahle ngabona ukuthi hayi abafowethu nxa bangasangijabuleli kungcono nginjani ngizenze lokwami ngoba vele bengisebenza emuva ngingelapho. Ngabe yikho ukuhlubuka kwami kuyena lana group iControl Tribe. Ngaqalisa ukusebenza as an individual artist. Then 2017 around uJune kulomunye undoda ade ngincedisa ukumarket music yami ade kuthiwa ngubabongile Sikhonjo osebenza eSky's Metro FM lapha. Ngathi ngoyinye interview ngilaye ngiyakhola ukuthi wayethunywa ngumlimi.
ngoba wakhuluma amanye amazwi ancedisa ukutshintsha impilo yami waze kwaba namhlanje. Okunye engakuthintanga mfundisi ukuthi sengihlabela ngase ngichile isikolo ngase into zesikolo lezi azincedi ngoba ngangile umqondo ukuthi khona esikufundelayo esikolo ukuthi ekupheleni kwakho konke sithola imali. So ngathi nxa ukuthi khona ngingahlabela ngithola imali esikolo ngiyabe ngisiyadingana kwakhathaza kakhulu mama. But well undoda lwana ngathi ngoyinye interview ngangisiya launch ingoma yami yaba ngokucina ku hip hop industry okuthiwa ngunamanje ngathi ngisiya launch eSky's Metro FM wabe khuluma amanye amazwi athi wona wambuza wathi mfana wami uleminyaka emingaki isikhathi lesana ngangile 18 years wabe ngabe ngimtshela wabe sithi mfana musa semncane hamba esikolo isikhathi lesana ngo interview anzange ngakuchaya indivu ukuthi hamba esikolo hayi mina into zesikolo ngizifuni ngoba even labantu ababengi-inspire ngangisithi nxa ngikhangela izitori zabo ngibona ukuthi indoda le yafunda yagcina ku grade 7 khathesi use-artist elidumileyo indoda le into zesikolo akayenzanga kakhulu khathesi usile artist elidumileyo so lami ngangana ngubone kuhle kodwa amazwi akhe abuya elesisindo si-different ngoba ngathi mfika endlini kwangidla kakhulu okwangenza kusasa kwakhona ngahle ngadinga indawo komnye owayecrashisa imaths ngahle ngazama ukuthi ngiyelungisisa imaths ngilungise lokunye ngama subjects kuze ngiqhubekele ngephambili. Siyabonga kakhulu ukuchibilika okwenzakalayo ku music industry la kulezinye izilingo ezifikayo kakhulu angazi ukuthi kweyakho inkambo iziphi izilingo mhlawumbe ongazibalisa ezafikayo mhlawumbe zingancedisa ababukeleyo nabalaleleyo. Okay, yona imusic ye hip hop ungayikhangela music iculture yona ye hip hop iculture vele elokwenza ngezidakamizwa ngoba nhle ngikubamba umlomo lapha usukhanya usihlubalisa ukuthi I see music kuphela kulisiko vele kulisiko lakho kuthi ukuthi nxa umuntu engena khona kuthi ukuthi usethatha elinye isiko elithile kakhulu labafowenu labana kuthi ukuthi lani la selithethe isiko elinye elithile ngiyaxolisa ukubamba umlomo ngithathekiswe ukuthi ukhulume ngokuthi i-hip hop i-culture ilisiko kuthi ukuthi ayisikho kuhlabela kuphela kodwa kulisiko elithile engiyabe sengena kilo okuba lendonisela empilweni yakho njengomuntu ekuthini njengoba senjilo kulezinye izinto vele ezi part of that culture ezi part of isiko lona lelo ezokuthi nxa ungena kuleli siko vele you are bound ukuthi uwelekizo njengoba senjilo njengezidakamizwa nxa ungowesilisa izinto ezinjalo zamankazana izinto ezinjalo izinto vele esasihlangana lazo siku hip hop industry ngiqala imusic into zezidakamizwa ngangike ngazenza ngenxa yokuthi i-environment lapho engihlala khona njengoba ngishilo ukuthi lilokitshi lase-Country Park izinto zezidakamizwa kwakuyizinto vele sasijayele ukuzibona sasebancane ukuthi abantu okuthiwa yizikhokho abantu abangani amabizo abo angani makhulu elokishini ongabantu ababethinta izidakamizwa so umuntu vele ngaphakathi kwakho ulokuyilula ngathi lokuthi lami mvuka uba mkhulu so thini i-idea esasilayo yokuthi umuntu omkhulu ngonjani kwakumuntu yabethinta izidakamizwa okwasenza ngisasemfitshane kula lapha ngingakaqalisi vele le music ngazithola lami sengani sentshontshele ukuthinta izinto zezidakamizwa nathi utshwala ngibhema lokho lalokhuyana ama cigarettes lembanje izinto ezinjalo ngathi semfika ebangeni le hip hop it was 2014-15 ngisaqalisa ukwenza hip hop kwakuyizinto elokho engani senjani ngisaphila lazo vele ngoba kwakuyimpilo yami emuva kwathi ngifika lapho sengiqalisa ukuhlabela hip hop njengoba nje ukuthi lezi zinto zi part of iculture ngase ngizenza vele zaseziqiniswa iculture vele ukuthi khona lezi zinto kufanele unjani uzenze nxa usula uthinti into engani iyangikhathaza uthe vele waqalisa ngapha
awuzange uqalise ngale sokusekuhlabeleleni sokuhlabelela yikho kwaqinisayo. Yes. Ake ungitshele ukuthi waqalisa njani. Okay. Ngiyazi ukuthi lokho kungaba into enzima ukuyikhuluma kodwa nxa kungancedisa omunye umuntu ongakaqalisi ananzelela ukuthi mhlawumbe ngenza kanje sengisesilingweni sokuthi ngicine ngingesanelisi ukuphuma kikho. Yeah. Okay, njengoba senjilo ukuthi i-environment ilendlela e-influencer ngayo ukuba ngumuntu komuntu nxa esakhula. Okay. So lapha esakhulela khona ngishilo ukuthi khona kwakuyizinto esasijayele ukuzibona vele. Okokusenza I remember ukuthi nganisa primary by then. Ngikhaya akula muntu onathayo. Akula muntu onathayo ngekhaya. Akula muntu onathayo, akula muntu obhemayo. Izinto lezi sibesijayele ukuzibona ezitreetini nje abantu bezenza. So lo mnye umfowethu akade sizwanana kakhulu. Besizwanana kakhulu besithi abadala bangasiphi imali zamajuice. Bethi hambana kuma pathfinder lifikele ebhadala amajuice. Thina sithatha imali leziyana ngoba kwakungela source of income sasebancane lapha. Sithatha imali leziyana sezisebenzisa ekuthengeni zona lezi zidakamizwa esasizinatha. Okwasenza ngaphambilini kuyakwenza ucine sesithatha imali ebadaleni ungaphiwanga uzama ukuthi uyekhwentsha ithirst liyana uyabulayo yokuthi uthole izidakamizwa. So bona abazali nxa babekukhangele babe sithi abadala bona xa bekhangele sasikwenza ngendlela yokuthi abadala kababi kwazi. I remember sasithi nxa siphuma kuma pathfinder sasi eCountry Park kulokunye okuliganga kwakukhona lapha izidakamizwa lezi sasizithatha siyezisebenzisela sesikhona ngale siyi2 egangeni kungabi lo muntu vele ozabakwazi ukuthi khona sesenza izinto ezinjalo ngoba sasekwazi ukuthi hey abadala bengabakwazi hey ngeke kube kuhle. Kodwa nanku ke ebazali indaba ayilethayo lapha uNkosi kuyenzakala ukuthi umntwana esiya kuma pathfinder asithi ukuthi engayi kuma pathfinder kuyenzakala ukuthi umntwana esiya esikolo asithi ukuthi engayi esikolo kodwa ke abe ezenza lezi izinto uyayikhuluma lapha uNkosi indaba ukuthi babephimna imali yokuthi bayebhadala kodwa ekucineni agcine esengene kuloko. Asikeni sibananzelele abantwana ngoba abazali bakho angilaqinisa ukuthi babe kubona civil ngendlela wawufihla ngayo angikwazi ukuthi uqiniseke kangakanani ukuthi babe ngakubona. Hayi ukubona babe ngakubona ba discover ngaphambilini vele sekukudala ngaqalisa ngoba njengoba nje ukuthi ngaqala ngisase primary ngikhumbula nxa ingaphambanisi umama aqala khona kunanzelela ukuthi kule problem la ngase ngise secondary. Okay. Futhi kwasokwenza ukuthi sasike sabanjwa ngamasotsha sachaywa yikho ukuthi abekwazi ukuthi umntanami kanti uya bemba nje yenza lokho lalokho kodwa emuva ngapha kwakuyinto angayazi ngoba sasizama ngayo yonke indlela ukuthi sifihle ukuthi kungafiki ebadaleni. So ngifuna ukuthi utshela abazali lapha ukuthi ezinye zezinto ezingabancedisa lapha anisincedisa abantu abatsha siphinde sincedise labazali ezinye izinto zezinto enqengi ungabatshela abazali ukuthi kuyini abangazama ukuthi bakunanzelela ngazi ukuthi umbuzo wami enqengi ungabanzima but wena nguwawufihle ukuthi bangananzelela izinto bani ezingabatshengisa ukuthi lapha sokunuka santunjana lapha. Angikwazi kakhulu umfundisi wami uhlupho endilunanzelelayo ukuthi mina ngikhuliswe single parent. Okay. Umama esikhathi eziningi yabesemsebenzini ezama ukuthi esisele imuli engasabi lesikhathi kakhulu sokuthi enanzelele ukuthi khona endlini lapha kwenzakalani ngoba ngangikwazi ukuthi khona esuka ekseni yabesuka ezebuya around 4 to 6. So izinto zethu lezi sasizenza ngazona lezi zikhathi ukuthi khona nxa ukuthi kuphambanisekile vele akufanelanga ukuthi ethefika ethole silokhe sisa involved entweni zona lezi. So sasikwenza in between izikhathi zona lezi ukuze engananzeleli. Ngiyananzelela lapha ukuthi kulakho ukuthi umntwana ocabanga ukuthi uqinisekile ocabanga ukuthi uya ku pathfinder ocabanga ukuthi uya ku youth uyacabanga ukuthi kuya kuma camp afihle ungabi kwazi. Ngakho ke mzali
idolo kumele lisebenze njalo kunanzelela lokuthi singachithi isikhathi esiningi singaxoxi labantwana. Uyakhuluma lapho uNkosi ukuthi ukhuliswe yisingumama, ekhuliswa ngusingumama wayezama ngazo zonke indlela umama ukuthi amselele ukuze aqhubeke aye esikolo, kanti uselela umuntu vele isikolo ongasela ndaba laso, oseziyela emagengini yakhe, osesenza izinto ezinjalo. Ngakho iyathinta-ke le indaba. Kwakunjani nxa okwakukufuqa, mhlawumbe ngibuze ngale ndlela, okwakukufuqa kakhulu ukuthi uthathe izidakamizwa kuyini ngesikhathi uthatha izidakamizwa? Ngicabanga ukuthi ikakhulu kwakuyi-peer pressure. Okay. Ngivela eMatopo ngayengani anilabangani ngenxa ukuthi yabutshona izikhathi eziningi use-boarding school. Alright. So ngathi ngifika ngapha elokishini ngahlangana labanye abafowethu esaba ngabangani ngisazwisana. So ukuthi lami ngi-identify le group yona leyana yayisenza lezi zinto. So lami ngacina ngingani ngiyazenza zona lezi zinto. Even senihlabela njengoba ngithintile. Abafowethu nganihlabela labo ngena ku control tribe vele kwakungabantu ababethinta izidakamizwa. Okay. So lami ukuthi ngi-identify lena group kumele ngiyenze lokho abakwenzayo ukuze lami nxa sixoxa singamajita laphana sixoxa ngibe part of ingxoxo zakhona. Kodwa hayi sizafika lapha ngaphambilini. Encengi usungicitshe ufanele ukuthi usinike khona, kodwa ngiyayizwisisa ke indaba yakho ye peer pressure, ukukhetha abangani. Kuthi ukuthi linto vele kayihambi iyodwa, ihamba ihlanganisa ukuthi lapha kule ndaba yabangani, futhi kwese kusiba le ndaba yokuthi ngikhethe siko bani. Sure. Ngiyalalela isiko elithi bhema, kuthi uthi ngizabhema. Ngalalela isiko elithi hayi chiyana lokubhema, angisoze ngibheme. Ngiyabonga ukuqiniseka kwakho lokukhululeka kwakho ukuthi ukhulume ngale indaba. Ngiyazibuza ukuthi njengomntwana owayekhulele echechi, umntwana owayehamba kuma pathfinder, suthethe kumbe imbanje, qeda lapho wawusizwa njani? I mean, ngakhumbula amavesi umama ayekufundisa wona, ngakhumbula wawusizwa njani? Ekuqaliseni uNembezi yabengani usajaya. Okay. Kodwa uNembeza ngokuya kwesikhathi nxa ulokho repeat into efana naye, uNembeza kulesikhathi angani uyathula khona. So ngicabanga ukuthi ngase ngifike kwelinye izinga lokuthi uNembeza wayengani usengani uyathula. Ngingani ansezwa lutho vele even ngikwenzile ngangifila funny, ngangisizwa kungani kufani nxa ngingakwenzanga, nxa ngingathintanga imbanje ngangisizwa ngani kufani. Ikanti ekuqaliseni ngangisizwa kufani, ngingabhema ngizivela hayi ngani sengifani, kodwa ngokuya kwesikhathi ngiwagcina sokuyi opposite. Kuthi ukuthi nxa usiya ulokhe ujula esonweni uba lobudlelwano ba labo ukuthi akusaphumeki. So yikho okwagcina so ngibona ngani wafika esigabeni ngendlela engikuzwa ngayo, uzangiqondisa lapha. Ngibona ngani wafika esigabeni sokuthi izidakamizwa lawe sokungumuntu ibhulugwa lebhanti amathe lolimi akusehlukani. Ukuchibilika manje lapho kwaba njani ukuze uchibilike usuke kuyona le ndawo, ngoba nanku kathesi sihlezi la siyaxoxa sokuyinto ezolo. Enxa omunye umuntu ulalele lapho ufuna ukuthi azwe la ukuthi into leyi ukuthi iyachiyeka sibili ngichiye ngikhululeke ngibe ngumuntu ongasakwenziyo lokho. Akusichathekele ngamafitshane nje ukuthi wachibilika kanjani wachiya le indaba. Okay, ngizakhuluma ngezinto ezithu. Kolungile. Into eyokuqala engaqala ukuyichiya kwakuyizidakamizwa. Okay. Kule ndlela umlimo akhuluma ngayo engithi ngayitshela abantu kwezi izikhathi becabanga ukuthi kwakuliphupho. Okay. Kodwa kwenzakala ku reality. Sasi relaxile ngilabo fowethu eCountry Park siqeda kubhema imbanje.
umlimi wakhuluma ngenye indlela yokuthi namhlanje angizange ngayikhohlwa. Sathi siqeda khona la akuhlalanga 5 minutes ngazwa ngingani ngiyacha. Ngingani ngiwela kwelinye igodi elalilomlilo phansi. So umlilo wakhona wawuqala ngangiqala ukuthi enyaweni. Ngingafika ekhanda ungani ikhanda lengadubuka so. Hey ngakhuleka kumlimi ngathi mlimi ngiyacela ukuthi okuyinto lokho ungangikhulula kulokho amphindi futhi. Ngiyakhumbula ukuthi ngandabafowethu abafowethu bamangala ukuthi kanti so khamba njani bangakuzwisisi kodwa ngiyakholwa kakhulu ukuthi kwakungumlimi oyekhuluma ngoba ngafika iday la khona lona lolu suku engikhuluma ngalo umama lo mna wami babesukile baye church kwakule effort mina ngasuka ngaye kubafowethu sisiyathinta zona lezi zinto ngafika ezingeni lokuthi hayi ngcono kumbe ngihambe ngiyeconfess church bezama ukungikhulekela maybe ngingaba ngcono ngoba ngalolelela suku ngahle ngabona ukuthi kuyinto lokho kade sengihambela kwesikhathi eside I think lesi isikhathi sokuthi ngihle ngishiye phansi ngokokuqala so ngalesi sikhathi nxa ngaphambanisa it was 2015 ngase already ngase ngumusic then ukuchiya kwami music it was fun ngoba music yayi part of yayihlezi lapha enhlizweni ngangingaziboni lami ngingayichiya vele ngoba ngase ngikhangele ukuthi alright nxa ngisuka la ngisensiya lapha ngase ngikhangele vele le future yami ngase ngiyinikele kuhip hop kodwa umlimo kwenzakala in stages ngaqala ngokuthi izidakamizwa kodwa ngaqhubeka lokho enhlabela labafowethu control tribe saqhubeka ababebhema ke bona kwakusithini khona lapha nalihlabela ndawo ngendlela umlimo ayekhulume ngayo kwakungabuyeleke muva kwakungabuyele ngoba ngake ngazama after that kwayenzakala the same thing ngahle ngabona ukuthi lapha wathi nginga-ignore I think umlimo uyakhuluma so ngaqalisa ukube sengizihlabelela kuphela engasabhemi ngingasanathi ngoba isday nchi ukubhema ngahle ngachiya lokunathi ngaqalisa ukuba ngumuntu osezihlabelela engasabhemi engasanathi then ku-hip hop industry entertainment industry vele ibusiness ingesabatha so ngokuhamba kwesikhathi ngafikelwa ngumnakano ukuthi kanti ngingazama uku-avoida ngoba okuqaliseni sasingasahambi ichurch total ngoba vele ngesabatha vele kuyabe kubhizi sabe sibhizi sabe silamashows sabe silana so okwaqala ngokuthi ngacina sithi no at least wathi ngihambe ichurch ngase ngihambe ichurch ekuseni emini ngiye kuma-shows ngihambe ekuseni emini kumbe ntambama ngoba amanye ama-shows ayengabusuku ebusuku sisiyehlabela then ngabe senginanzelela ukuthi no sengani I think umlimo wayeseqalisile ukukhuluma ngasona lesena sikhathi ngabe sithi hayi wathi ngizame ukuthi performi ngingabi le show engi-accepta ngesabatha so okungawo ngathi Friday night is a busy day ku-industry ku-music industry vele edlula wonke ama-days Friday night ngase ngizithembisile ukuthi no angisahlabeli Saturday vele ngiyabe ngi-off ngiyabe ngise-church ngizasebenza from Sunday to Friday kwaqhubeka kunjalo yikho engaze ngafika khona estagini sokuthi khona ngibuyele esikolo ekubuyeleni kwami esikolo yikho izinto ezafika zatshintsha khona ngoba even sengibuyela sensiya supplement ama subjects ami ngalokho enhlabela then ngabe sengijoyina esinye isikolo kuthiwa yiThemanoko lapha engafika khona umama lwana ngenhloso wamfaka ngaba nguchaplain esikolo lokuthi wayeboneni ngazibuza ukuthi lapha baboneni so ngama every Wednesday sasiba lama services angcina ngumuntu osechumayela every Wednesday nchumayela la lamanye ama days lapha sabe sile service khona ngabe nchumayela eventually ngaqalisa ukuluze interest entweni ze-hip hop yikho ukuba kwamela nanku ke izihlobo zami liyazizwela lapha uNkosi uyakhuluma ukuthi inkosi yaqina yena engunkosi inkosi uNkulunkulu yaqina ifika kuye ngendlela yokuthi ilethe umlilo angazi ukuthi yakho indlela ingaba yipi kodwa uThixo ufisa ukuthi ukhululeke
emandleni ezidakamizwa ngoba into ekhathazayo yinto mhlawumbe eyabisenza ukuba uphakame kodwa ekugcineni ikulethele ingozi enkulu. Nkosi, angazi ukuthi amazwi akho ongawatshela abanye bakho ukuthi bakhululeke kulokhu angaba yini nxa siyafika emaphethelweni. Kuyini ongakutshela abantu abaphakathi kwakho abatshisekileyo abafisa ukuthi ngaba yachiza izidakamizwa nanku ukhululekile namhlanje uhamba uthokoza awusakhathazeki ngakho lokho ngenxa yokuthi uNkulunkulu wenza njengoSawuli wathi Sawuli Sawuli ngihluphelani na wakutshaya ngombani womlilo wasucina usukhululekile. Angazi ukuthi amazwi olawo mhlawumbe omunye kasoze athola umbani onjengalo wahlangana lawo kodwa ngaba lendlela uNkulunkulu angakhulumisana. Yiwapi amazwi ongawatsho ukuncedisa izihlobo zakho? Ngizaqala ngithi mina ngeke ngizwe abantu besithi kumnandi ukuchisona. Okay. Akukho mnandi. Akukho lula. Ngoba izinto lezana ziyabe seziyingxenye yempilo yakho. So ukuthi uchiye impilo leyi, hey akukho lula mfundisi wami. Akukho lula kodwa engakutsho ukuthi akhona amandla egazini. Akula nto ehlula umlimo. Akula nto ehlula umlimo. Izikhathi sisasengale sasibona ngani siyakholisa. Alright. Kodwa namhlanje ngingafakaza ukuthi laphena sasisokola. Ngoba ngisithi ungaba high. Sasithi ungabhema sithi so high. Sasithi ungaba high uzibona ngani umhlaba wonke ungaphansi kwesandla sakho. Kodwa namhlanje ngokukhululwa engakwenziwa ngumlimo ngiyabona ukuthi hayi sasizitshela ukuthi siyakholisa kodwa sasingakholisi sasihawula ngoba isikhathi lesiyana impilo yami yabuyela emuva kakhulu endabeni zesikolo la kwezinye izinto nje ngabe ngiyantshona ngicabanga nje ukuthi ngabe angenzanga izinto engazenze emuva ngabe lamhla ngomunye umuntu ongcono kulalapha kodwa makabonga uNkulunkulu ngoba ngangilapha engangikhona ngiyakholwa ukuthi kule zinye izinto ayefuna ukumfundisa zona ezokuthi lamhlanje sengila ngibe le testimony fune ngaba ngcono ngibe nenkambo laye ngibe mazi kangcono aluba ngahlala la maybe ngabe ngiyakwazi ukuthi kuloNkulunkulu kaAbraham kodwa ungasoNkulunkulu empilo yakhe. Okay. Siyabonga kakhulu. Nanku izihlobo zami siyabonga uNkulunkulu othungamele inceke yakhe yakhululeka lawe kuyenzakala ukuthi ungakhululeka. Angazi kumbe abantu bengafuna ukuthintana lawe ukhululekile yini ukubanika inombolo zakho ukuze bathintane lawe mhlawumbe ukhona omunye ophakathi kwalokho sokusele 20 seconds nje ukubanike inombolo zakho ukuthi bakhululeke bakuthinte ukwenzela ukuthi nxa bedinga ukukhululeka kulokho bancediseke. Okay, ku WhatsApp ngiyatholakala inamba ngu 0712116304 ngiyaphinda 0712116304. Siyabonga kakhulu ukuthi ube lathi engani uNkulunkulu engakuvusisa akwenzele kahle njalo ube isibonelo kwabanye. Siyabonga abalaleli lababukeli ukuthatha leli thuba engani ke uJehova engalithungamela ehambweni lenu nxa sincedisana ukuthi sikhululeke kuzo izidakamizwa kuyenzakala ngamandla nangu uNkosi usesitshelile ubufakazi bakhe kuyenzakala ngoJesu nxa ufuna ukukhululeka amandla akhona egazini. Inkosi engani ngalibusisa.